Wow, wala ka ginagapanumdum, Larry. Fourth year high school ka pa naman. Graduating mo. O ti, paano ka pa sila maka-eskwela karon ha? Nag-ano ka? Kaya nagalakat ka man pa eskwelahan? Nay, ining... Ano inang ginapang buhat mo nga nag-amo sini? Magsugid ka! Nagapangwa ako sa bulak, Nay. Ay, ti, paano ka na karon? Kaya na-kick out ka na sa school? Wala ka makahibalo nga sa ginabuhat mo nga inilari. Malabo na nga gastuhan ka pa sa pag-eskwela mo? Nay, ay hala. Daw wala matod ako sa espiritu ko kung ano ginahimo ko. Kaya ang pinsar ko ya, aral lang pala sa bulak tuod. Ay, katalang. Kay ginbuhat mo ini Larry, kinahanglan mo gud siguro nga maning kamot. Magbalik ka sa fourth year, pero siguro, ikaw gid ang mauntot sa pag-proceed sa college. Pananglit makagraduate ang mga utod mo sa college sa ulihi, masidira siguro ka na makapanayon sa pag-eskwela mo. No, Tay. Hmm. This time, ma-focus na gid ako sa akong pag-eskwela. Oo, Tay. Mabalik ako sa fourth year. Apang, mapadayon ako sa college. Kapag graduate ko sa high school, ma-working student ako agad nga makapadayon sa college. This time, saligi lang niyo ako, Tay. Matinguha gid ako, Tay. Graduates for Bachelor of Science in Business Management, Karumba Lari! Congratulations, Lar! Nang Larry, congrats! Graduate ka na gid sa kurso mo. Sa pagkabaka-baka, may eskwela nga working student nung. At last, graduate ka na gid man. Gani, no? Imagine nyo, ha? Sa aga, librarian. Sa hapon, 4 to 8 nga schedule na kaya ko balaya. Dako gid ang pasalamat kung agin pursigi mong imo pag-eskwela, Larry, anak. Nay, Kag wala mo ka maging paslaw nga pamilya mo. Kagkaroon kay graduate ka na, magpang-apply ka na sa trabaho, ago to nga, makaabuli ka na sa pamilya ta. oo, Tay. Kag madamo gyud salamat sa Na ano ka, Larry? sa kadamo na sa mga ginpang-applyan ko nga trabaho, Nay. Daw wala gid ako ginpalad nga makasulod, haw. Ay, abaw na ano na. Wala gid mga bakante? Wala eh. Ang may mga bakante inang hindi gid bala linya na akon, haw. Nay, mapasugot ka mo nga malakat ako sa Manila. Larry? Kwa, Nay. Napinsaran ko nga kung sa Manila ako. Daw mas damo siguro ang good opportunity dito. Kag makasunod ako sa maayo nga mga kompanya. Kay ti, nami man ba ang kurso ko? Kuan. Kung napamanila ka, dito ka na yun sa utod ko. Dito kay pabidyatan na sila ya. Piyo nga, hindi ka nila dito pagpamayan. Tay, ay Oo. di ko na mo. Nagkapasugot ka? Ay, sige tay, sige tay. Idaya, hibi nga makapamanila ako bitay. Kay ako nang bahala sa self ko kung ato na ako dito. Banahon sa Victorias? Oo, ta. Pwede ako anay diri sa inyo. Ma-apply lang ko trabaho dita, Anong tinapusan mo? Business management, ta. Okay. Diin ko pwede mabutang nga ako mga things, ta. Pwede dira nga kwarto. Ay, salamat gid tita, ha. Dira na ako magamit, ta, ha. Kay kung makapahuway na ako, malibot pagid ako sa pagpangita sa pwede ko ma-applyan, ta, ha. Bahala ka. Hala. Ano man? Daw hindi man ko welcome sa balay ng inis ang akong tiyo, ha? Hala. Daw matihin ko di, ha? Masins ko gid bala.
nga may pagkaipokritang akong tiya. Naasiwa ako ahat maghulag diri. Labi na gid sa akong pagkaon. Hala ay, mahuya ako sini magsalo diri sa ila sa pagkaon. Nga daan nga wala ako enough nga kwarta nga balon diri. Oh God, please. Hindi ako diri pagpabayi sa Manila. Hindi man ako pagpabayi. Please, Lord God. Hindi ako diri pagpagod ni. Nagabihan gid ako sang hala ka pangita sang obra kag nagabihan gid ko pa ulit diri sa balay sa akong tiyo pa. Ay, nakapoy na ako sang pangita sang trabaho apang wala pa ako sa may nakita nga piho nga masudlan ko. Masulod na ako sa gate. Hala, napadlak na bala ang gate sa sulod? Hala, ginsirhan bala nila ako? Ay, Diyos ko, nahuyaman ko bala magpanawag. Basi bala ko nang bala nila ako sa malain. Ano man? Gutom na kuya kaayo. Wala ko sang kinanan sa paglibot. Sige na lang. Tilawan ko yung magpakabala-bala na lang ni. Manawag ko Mayong gabi. Ari ako sa guwasang gate ninyo, tato. Ang palihog ko bibukas, bi. Halo. Dawala isang tinimok-timok, ha? Ano man? Nagkakatulog na bala sila tanan? Nagkasika pa gani mga suga, ho? O kung basi, ginapabungul-bungulan nila ako? Ay, kung mag-amo niya, wala ko siyang mahimo. Dirigid ako matulog sa guwasang gate. Ay, hindi. Mapalunita na lang ako. Dito ako matulog. Malakat-lakat ako pakanto dito. Bisan anong kuya sang palipat-lipat apa nagareklamo gidyang tiyan kuya. Galuya na sa akon. Wala ako siyang kinanan. Gutom na gid kuya katama. Kung sa una sang elementary, sa high school kag college, sala ako nagakaon. Maayo na lang to gani kibisan talagsa nakakaon pa ako pero diriya sa Manila. Hangin pag gidyang unod sang tiyan kuya. Oh my God, hindi ko yan makagwanta. Pala na, patsyon ko na lang ang huya ko. Mapauli ako sila ni tita. Basi pa man lang kung makakaon ako dito. Pagkatapos, mailis ako kag malakat naman sa pagpangita sa trabaho. Diyos ko, ikaw nang bahala sa akin. Ayan. Yan ang napala mo, ang magtulog sa plaza. Man, kung hindi na gabi kayo, hindi ka diri magpauli sa balay. Di ka pa mo yan nagpakalabot, ha? Tito, nag-expect ako nga makakita sang maayo nga obra. Ang tanan ginkaduan ko na to. Nagahulat ako sang ma-interview sa akon. Ti amo na nagabihan ako. Nagabihan ako sa pagpauli to. Pasensya Ay, gid. nako. Ano saan pa ka makakita sang obra? Hi, everyone! Oy, ari na nga ako nga sister dear. Thank you nga nagbisita ka. Oy, sino to? Kamag-anak niyo ba ito? Hala, sa pagkatahom nga babae. Utod ni siya ni tita.
Hala, dumang mo sa litsura ya. Pamangkin ko yan, taga-probinsya. Naghahanap yan ng trabaho pero hanggang ngayon, wala. Hanggang ngayon, hindi ka pa nakahanap ng trabaho? Wala pa po eh. Anong tinapos mo? Business management po. Oh, ayan naman pala eh. Hindi yan problema. Matutulungan mo ba siya, sis? Oo naman, sis. Anong ginagawa ni attorney? Oo nga pala, no? Vice President ng Legal Department ng mining company si attorney. Baka pwede mo siya matawagan para ma-hire tong pamangkin ko. No problem. Akong bahala. Hello, honey? Ay, papuntahin ka dyan sa company pamangkin ng kapatid ko, ah. Papasukin mo siya sa trabaho, okay? Kanami isang utod mo tano. Kay abogado gali sang company legal department ang bana niya. Kabit lang na. Hindi legal. Ay, gali ka to? Mag-report ka bukas. Tanggap ka na sa company. At ikaw na ang executive secretary ng legal department ng mining company. Wow! Thank you so much, tita. Pare, Ito. pero may nalang nagreklamo si tita mo sa akon. Nga kadamo sang kalastuan diri sa balay. Magluwas na. Nagapadoktor pa sang masamis tita mo. Ay, abi ko to, may kwarta man ka mo to. Ambot mo yung gali sa lingon, mapasagod ka na lang diri sa balay. Hala, kung mag-amo ka man lang sinadire, open ang portahan sa balay ko. Layas ka de. Ay, tito? Karon kay palayaso na sang itiyo si Larry. Hindi ayhan siya makakasagin patigayunan sa iyang opisina. Mga pinalangga namon nga mga tagpalamati, sundan ninyong kasugpon sa kasaysayan ni Sir Larry nga aton gintiguluhan. Route Flight, diri sa aton palatuntunan. Dabu-dabu, ginadulot sa inyo sang RMN Drama Center.